Te e whatalo whatu sa mo e lau whawhunganga le nei tu lau le aso. O te manatu o lo o tele ia le tuatua noa ma le tele fe au fe ngai o le tangata. Ia le ngata fo I fe au masani ma fe au o lo o fe ngai ma tangata I le aso o ana ngā luenga, le usu le tae au ma le fo mai le fiafi. O vainga masani na. Ia le ngata fo I le na ia a o lo o pe o lea o whangasolo le mai moanga alu tātou atunu, ai mai se lava I tātou mai I whafo ese ma Samoa. Lea o lo maua wanoa tātou te mata I por kalame whangasolo o le whamanatuina o le tuto tasi o lo tātou atunu, a toa I ailo na ono se fulu ma le whātou sanga. Tusa o te matua I masina, lea se tuto tasi. So lea ua ono se fulu wha, ma le se fulu tasi masina, o minga te ono se fulu lima I tausanga masina fo. You like. So le winga la le nā le tala, o te tupulanga tonu a ma le mai te mili nei o le sisi ngā fua. Ia po le whamanatuina. O te loa to te leo ta maiti o lau tupulanga na matua o ngā whaatasi, ia o e ngoi le ngoa lea, ma lo tutua tasi. So I nā tasi le nā o te loa I, o lau tupulanga tonua, ia leanga I atu ina ua whamanuia ina tālo sanga atua ālo tātou atunu. Ia I malo o whaatasi fo I ma I la tau sapu lea lo tātou atunu le nawa I tau, te mio Nusila, te mio Siamani, te mio Britania, I wa pio Britania na I Nusila. Ia Siamani pina la tu wa I lea I tātou lalo o le whainga wha kolone, le ta ua wha Samoa kātou le mio le colonialism o le kolone, colony. Ia pe nā le langona, o lo u vaitau whanau, pe o vaitemi tonu ale nā o mene I o vaitemi o le. Whamanatuina o le aitaunu ua tuloa ma le tuto tasi o tātou atunu. Ia, iu lea, ia, ele manatu I ele taritununga. O awale, I tue mau hoi semi te sauita, whanongolongo o tātou por kalame. A o awa noa I mai moinai, ia lea fo. Ia le leanga o le rua iaso le nei o le masina, ia te tau fo I on o amatalia whaale leila o tautua, ia talu mai, ia se temi umina o malolo ai, ia male mawai se tātou whilo inga ili vai aso atoa na se ima vai atu nei, ia se I vangana ai le aso whareile, se vangana ai le aso whareile, ona oni mata upu sa o fia tala noa tuai, ina ne te ua ngalo ia tia. Ia arena le winga na le ia so ma le tātou tautua. Ia na o lea whangasolo por kalame o le tātou whamanatuina o le ono su ma le whātau sanga o le matua talu o na tu le mai le tātou whainga malo I lona tu langa le toe pulea nisi kone tineta te tele o le larolangi. Ia poni malo fo I pe una lausi le fiai. Wa tasi nei vaenga o uina o tātou mai le tātou witi lava. O le tamu whai o whaia o ngā iaso ia. Ia o mai ia I tātou, tala whaasoro pito o tātou atunu. Te mina tātou nofo, wa iai mo tātou nofo
not really polonga pe si matu ia te lore na u pe tatu lalo pulenga malo te tele i pe ye sia mani o New Zealand o Britania o New Zealand o Britania o New Zealand lona te milena ia na tofia mai New Zealand mai ia i tatu le ara tatu te tuto tasi mai lalo i le vaitemi o New Zealand lo patipatia o ana nafi o le so ia matai au te manatu o le so lua matou o le so lulu na o tu New Zealand ma Australia ai mesir tatu o tu pele e aso lulu iai o tu ia mafa mai o to ia so foi la tai au i la utau va ia tu por kalame ia o le patipatia e lo tatu o tu ia o aso faino maina ia pe foi o le ofisi leva talu ona te fo i lo tatu o tu mea ia pe o le ila umata-matanga i le asu ta ilo ia te oe malau mai moanga i le asu ana nafi ai o se vaaiga uiga ese la umata-mata ioe ele ele tele i maua uma le polokalame ia ai ao o fo le temi mo le po ta te tau mawhai ai mata-mata uma ia le mwhaino umata-mata ioe i tula uma ia i pi tele ame misi ia tiau o tele ai nai vaenga ia na o wa ia mo mauina tele sisingafu tele aso fa manatuina e pe o winga ese ale tausanga nei pe o tausala ese ale nei tausanga ta ilo ia te oe malau mai moanga malau matamtanga a wau pe o la ule na mori mawina nga iai ia le tele ia statu tala ia pe a tatu umare tatu faamua i le nevaenga o le fiafi Yesu e o te fia fai o la utaulanga ia te oe o la utaulanga faafetai i lo walo fafua mai ai fai inia se fea feau a o mawhaia e tatau malo alo fafua mai atoa loma liu e olai taulanga ia ai le tusai Yesu ilo alofa mai tau o se mea e ilongai o lo matu wa faafetai after tele le tua o le tua fai taulanga ma le taulanga e tasi ai afe matou te vivi i mawhaftai atu i ate oe e tusa o fua lo wanga le lei fai pea i le ola ma le malosi o le tangata whaftai i lo muli taia o lau tainga e te mua e te muli e te si o mia lo matou ola i teimi uma o aso uma matou te vivi i mawhaftai ai i lo wanga le lei tuli loa i o matou tangata whaftai le ola ma le malosi whaftai le nei aso o lia ma le manuia whaftai tamai o le aso rona lua le nei i tau mawhainga si o matou atu o Samoa e toe whaamanatu i o na tangata anu uma i le i whaingofie le awala na ui mai ai o matou tua a mai le amatanga i oe au seata matangofie fo le whaingofie pe awa ai le tangata Samoa i o wala i le sa tauro Yesu e le i whaingofie seata o se awala manino seata manino mo i matou
i o mātou manatua tae aore toi aso nei mua whea ngai matai tai si o mātou atunu. Lo mātou pati au lo wanga lelei mawai le malo tutu o tasi o Samoa. Ia pei ono mātou so ona fia ai le nei aso ma le aso atae au ia ona mai a fuilea. Fuafuanga o tutoe whamania o i ala uma. E na fo i le tautua ma le au nanga o le nei aso. Tu mau mai la o fio. Whamanuia mai i ta upu e tala no ina. Ia manisi o. Waenga e whai o nau o i aile i loa ma le tautu. Mangalo i mātou i lo suafa. Yesu ole mal awai. Mene. Yesu o te fia whai tauranga. I tasile pese o te manatua isi o ainga masi o manai o matua. Nei o matua my grandparents, my papa and my mama at a time. When I was a little boy, when I was young. Tasile pese o te manatua ia leo situ ina masi lo matua. O matua na la foina wola mai lu titi la yo em salo mai le pepe mea yo o ane yo salo po le lua masina na eseia o matua o tina o le tue ina sofa ia li o matua miti ia masi o tina tau ia yo li o miti sa pari. Tasila le pese. Yo o le pese le ngalo ya tia utemi pe amatu momoi uta le matu manga. Matu fatu nga yasoa. Yo yasoia. Utele i moe fa pe utia ngai se fe au. Yo pina a vea uta yo i temi le titi ne i tai lo fe se fe au. Yo a pese la ie maulo mafofau. Isia, e pese le matou lotu temi fo le ua malu i fo la fiafi ua umanga ruenga o le aso. Ua, yo wa yola le afi temi yola le ta ina filisi tu o le matou fale lau papa. Yo e faisi maua lunga o le fola ia pito lai le ese fola. Yola le ta ina fifoli le mole meo le namu. Ma ia ta watu tangata. Le wane ia ngai mesisi o le i tangata pe tau whapena le winga pusa o le afi. O le afi la na te whamatala tu i tangata o lo aina le vaenga le o whanua o lo i tangata. Pi o le mawhauwhaunga na o i lato mātutua i naso. Ia tau tu i titi ai mo le meo le afi o le whanua o le si whanua o lesi. Tau tu i titi ai le mo le meo le te ia wa afi le whise mo manga e mawhauwhau e. O ile mo mangorisi aina. O le pusa la o le afilea. E fai ma fai loilo. Ele pe, ele se temi pe le afilea. Ia ele ngatele na. O le siva anga lona lua o le mafufo. E se le namu. Tuli e se le namu. O ia wafi le eni meo ni mea fa. Le harta ua tatu
e mi fu ina I tātou la I ti meo le mea tina namu, mea tuli namu. Ile ia ingi mea whapena, le koi o lan green fo ile le sa pina muli a ea o atu. E mina li tai o atu na mea, pe o le tai nafia. E tele ina, tuli ele namu. Lo winga na tala e tasi le pese. E o le pese lea whaftai ili atua. Io e pi o nai pese ana e tele ina io fa ile leo lo matua pe a e la me mali o te mana tua tini e fa ila o uta le tonga va matua I ta alingolingoa le me le pe te vala au le au po la te mite e te va pite fa un pe e ko mai lo ai mission matu fa nuor na vai te mi e pe so Malaysia ai ngai pa vao ato la au te tele o va matu ele fa ele a foi tauna ele taina ainga la tu la te tele ia e la ita e te vai pe watu le lo leo pito e ko mai I pal paule ila au te tele io ola ina pese malo tu mala lo matu ele fifi io e fa io le ka lingo le me fo au fa pe fa pa ulua la leo la kengi pi vole le pese fa lo matua fo le tusa la ta ita fa lo pi o lo vala au I ku e mai ai ku e mai ia e mo ia lo tana so ya ma ka di fo I leo kengi se ele manga mi kengi nga mo le manga I o le leo mo le palingi o le leo pa wale me e o so ile leo le tone o le fa io e ferro la si o tina ka manga ia lo ngale ala ko inga fa io lo fiu ka ke fiu ia ka me ia ngalo ka fa ngo ai ene ke enjoying ka ika loka la kiki loka o langa fule le pawale me ko inga au si ka ke ia e lungo la au fa oi fa pena ata sila le pese Yesu e o te fia fai ola uta pese na sene pese lo tua mio pese tu ina ia mota la tu am teita io o le pese e afua mai tu tonu o le tusi Roma lon foi lon ta o pese fulu ma le lua io pe o le nala nga lu tapuni atu le pese o lo kula au lona foi upu mua le la foi tawina tu tuspa ia fa pena foi tawina o le nei le au soe o te ai o yatu ia te o tou ona o le alofa muti vale o le atua ia o tou tu inatu o tou tino I le atua o le taulanga ola ma le paia ma le malie o le mea lea e tatau ai ona o tou faia te le utara noa Paulo ia wa o tusi Roma o tusi Paulo tala noi me ta o sacrifice Paul's talking about a living sacrifice o le whainga taulanga au e suifua ma o wola pila o le au mai e le o mai ala to inga whainga taulanga au le tala no mai Paulo le whainga taulanga e tasi afi o le ola le lo le ala apostolo le whainga tu whainga na le to tasi tana te whaia a le wana au mai e whainga e challenge ai o e ma tatu umo tangata suifua ina ia o tatu loa le me tau le ola whai taulanga ele kai e au mani a tatu taulanga o lo whai tatu farsa but the challenge that Paul bring into this letter o lo tamu whai whaamatala mai o lo wola yaso your actions, your behavior, my behavior, our behavior o inai whaamatala so not so much o tūlanga tau tupe tatu tiu whai tatu whai ngā taulanga but our living sacrifice, our everyday living sacrifice, that's the most important part of our lives.
no whanangolonga ala pe pese isto ina masilo matue naso. Te li iloa li lo loto ma le tāua. O tusi tala o tusi pa ia na vava ai e le au tusi pese. Ia le la tu te whaonga ina ai. Olea. Ole manatu that Apostle Paul urges believers to present their whole lives as a living sacrifice. Unlike the dead animals in the Old Testament, i leo tatu tuinga whainga taulanga o le whenga tuaina whaongai le toto le tamai mamue. But like I said, na lea tilo mala ua ai whaavame whaatutupi ai. E leo tulia ni a tatu whainga taulanga fuipi, tatu tiopo, tatu sifurua i pole. A o le tatu whainga taulanga i lea tua. Our everyday lives. O lo wola i aso uma i oe. Our actions, our behavior towards one another. That's count. Me tauana. I oe. Tatu whainga taulanga na oa mea tatu te whainga. Le whainga taulanga lai whaine ia sa moe te mine. O lea, to celebrate. Celebrate lea. O le teimi, o lona tūtu tasi. The freedom of Samoa from other nations. So le taua la le pewhai maila o le freedom of Samoa. Leilo le leia. Ina ua taunu le tala le lei Samoa. Tasi ale mawhauwhongo Samoa. There's nowhere else na maua i Samoa manoa ia. Mea na e leina tau wawa ai Samoa. So se mea lava Samoa mo muawhai. E a mata lava ilea. Ile lotu. Ioe. Aisia. Langa ile o ngalo ia Samoa. Le mea alofa alea tua mo Samoa. Le mea alofa alea tua e Samoa. O lana tala e le lei. So that's our everyday blessing. Mo tatu waso uma. Every single day is a blessing. I afisidi lan blessing. It's life. Oro soifua maluola. Afanga solo mela, afanga solo isamu. If you fear. E feita e matua feita. Le ya loto mama fufonga o e leanga loto. Ioe. O ata wha solo i Samoa. E manino ai le vava ai le lalolangi. Ma le lalolangi o tangata Samoa i so se tafore nei ke lope. Wa fua o na vivi ma whaitaulanga wha pia Samoa. Ona o le atua na avatua vanoa le lei mo oe le tangata Samoa. And our nation of Samoa. Mena e a mata mo meo wha moenga. E ta tau le tangata. E masani an tatu whapea e o tatu te o whenginga tuai i oe lea whainga whenginga tuai. E au ngāro tatu tuanai. E au ngā. E le ma whaina maua e tatou le taimi nei. I oe, watu pia sina utamai. E le ma whaina maua e tatou le taimi nei o le soifua ma le ola Samoa. Le whaina maua e tatou lo tatu whamanatui. E alan tatu whamanatui na tutu atasi. O mea o ananafi. It's good for us to remember yesterday. We don't need to dwell in our past. But we need to remember. We have to. Ele e te tau ono tatu manatuaina le ananafi. Io fo iati oe. Ele ai se mea lo langa tala vou, ele tele mantua, tatu te manatua uma o mea le lei o mea leanga. But the challenge is, e aua tatu te toi tamu whai tatu te o lai. A ia o tatu loa ono tatu manatua. Tatu te whaawau mea le lei, a o mea leanga. Aua toi te pai ai. Pifa pena le mawalunga o le vaai. Pifa pena le tilo ma le atuanga o le tatu pokalame. He fuaina tau whai taratano i le taua. Ana le, without yesterday, there is no today. Ioe. Ana le eia na nafi le maua le so. Au le ale wha moe o le so.
Io e te pena to prepare yourself, myself, ourselves. Io to prepare ourselves for our future endeavor. Isa. Neila. Taua. Io awai lim fainta to mawata ya. Pi a le inta tu te pena ina le so. Ua io taua io le whamoe na uwa vai na nei. Paunar por kalamina umalilin mata ia na nei. Te rofu ili lau a mata tuai. O le Samoa Honors and Awards 2026. O awards mo meo la tua whapalina i pine tau aloa a Samoa. Tere pa i vanga i o lau. Pei o le vanga a matana lau por kalame ili ne yasu ma le pesenta tu peseai. Yesu e o te fia fai. Pei o le pesele e au ili sende ane matu rotu. Every Sunday. Pesele e au ili matu sende. Vai vele le mali e. Vai vele le upu leo te whaongatuna e au. O le upu e tau no whai atua o le offerings. Ia pi o leo o matu no fom whapopo i lumba le me tau le offering lumo le sene. So, in our minds, ele ma faina ave share mo tatu mafofau le upu lea. Le upu o le sene. Esa. O fesa o le upu lea o le sene. Esa mai na future, o le teminei, po ana nafi. Esa mai ana nafi. Na ni tilo fele i foi tua. Ne o tatu matu tua, ne o matu o matu no foi America. Tu atu o toto no foi New Zealand. Tu ane o toto no foi Australia. Au le aka ku ke ama ave o por sene. Au feme sa o por sene. E sau mai temi o tatu light. Ioi, aisea. Ia o le temi le tatu te whaalongo whapea o le temi o le i to no watu mata bia neme o tālama sene e fau watu i Samoa to maua me tupe i Samoa ia pe o asoia o tala chichi ta tire ia lula o ngasusa pe o tala mua na lo tatama po lo tatina ia taita me sole o i sau sene o le fale a onga na o i tatou matu how to make sacrifice. How to sacrifice. That's the very first stage o le o ina o i tatou matua. Ea, i o tatou loa ne ta ua whaita ulanga. Ea o la ilia. E muri a o le o ongo tatou i tatou a mionga, o tatou wanga, o tatou. E o whatasila manemela. Ele ai yaso la titita ta umoni atu. E valelo ta mama lo tina. Ai o meseta la ia te utelu la fursene la ongas. Kon tua yo. E lopo le ta la na ta si o la ni matu ai. Ale la au mai te utelu la fursene. E fa valea. Pe a tupu il taimi. And that is the very important of yesterday. We need to remember our past, but we don't have to dwell in our past. Fafenka ko dwell ile senelia. No, we cannot. Ele tau. Aisha, lang lo tele le fo in mai le tua. A fo in mai le tua a walu pema ave sene apale ave la fole lot. Ile asusa. Tu fa e vai. E fa valia. Esa. Sabe se. So o le sene la le wa mai. Wala no fa nga pe au lotu temine le upu le sene. E a fua me na nafi. Tatu mai na se upu. Ai tatu te le tu fa nga ina sene apa. That was fair enough at a time. In our past. Tatu te fa nga ina sene apa. E ave tatu te fua ia o nga sa malotu. Ke mingi akala ko ngai ia kasi me o ko yengi pu apa ye ko la ki au tu fangaina ia ipu apa fo ye
o ila falongo aku kining ning pa o mai actually o pa o mai seni to tonu le iam tatu mai fuile faile upu foile le fa pesele ole ile ole seni ile ai ile ole me fa nga awata tu ke le sau ni el taulanga na lo tango to ile ofuna ta ti ai seni I coin sola wa na taulo fa pe ile ole loto fo ai ba se maka ko mafofonga langa isa e ka penga le kanga kai langa sengi e ta penga le tangata I an offering ioe a ta sau nei la le temi nei ole afu ole uka ko o century fia 21st 22nd a ringe ia ka ko ke mai ma me o senku ioe e alu me la for singe be la for ioe ia o tatu se I me foi la ile mo me o sene ia tatu mai foi la ia pese sao nga ka la di de me ka ku ia fa ko foi pio lo ta mai ma tatu mindset ma war ta sene apa yaso ia me sili la o fele ta fo o ta sa vola ni sa ko ko ni ele si ko wa feso le vai isso a fo ia ta la a ka ore ki kilo ia it makes sense yeah anyways langa lena mafu atu I le pesere no usua Yesu e o te fia fai o la utaulanga ia io e pio nei puna pese o le tusi na maua mai tonu o le tusi pa ia upo pese le tusi aroma tusia ele li fo mai ia Paulo ia pole apostolo nu ese ia le tusi fape o le tala fule le o tusi es fumantasi o lo fa matala I Paulo le vaenga le meta ole o soifua I le ola faita banga ina wa fa tino Yesu le taulang sili le taulang tasi ai afe le ata tu te soifua ma e te ola ma e manui ai ia fa pena foi iau malo ainga matato uma ia o nai vaenga na amatai le tatu por kalame sa mata nei ana le laile mano sa lota pena la por kalame I mo meo awards for honors and awards 2026 avatu e pale nai I la to le atu o por tu fai no pineta waloa Samoa Resi tangata na whanau I le 1901 years back chile mo se lau mon tupu tausanga o tangata na ia mawaina ia le whailonga uta ua whasamo o le koluse a marito na maua le tua a ia o le tuina ia tupua tamasese efi o lo soifua teminei ai wo tau ia o le tasi lea taitai o le mau o Samoa ia e tasi lea tangata leana tangata valina e tuina leo tupua tamasese le alofi le toro leana ia le tatu pese fo le one of the historical lyrics song o le tatu pese o ta ua e le whanata avili ua o te mai tūla isia pese lea o le tuina la lea ina ua manua ma masoe le li ma I purufana ani leo papalangi ana fatu ai le pese lea ai fai mai ele I maliu apo I whaalo na tino ua masoe si li e tau alanga I au ngalo toto mo oi Samoa I autou fi le mu o upu lea ua tu I tonu le history ma tala whaasolo pito o Samoa e mana tu ai lea tamali I o le atu lea lana ia maua le urua I whailonga o le so o tufanga whailonga ia lea ua ta ua o le koruse a mali toa
ia le fionga ia tupua ta masese le lofi le tolu yo tasio ta ilonga ta toa o le mau Samoa a ole tau mawhainga o ila tō fea ngai ma mea sili na leanga fa au nu ua i lea nu ma lea tunu ave esea ave fa polonga ina taipi o le melena fa ia Ioane lena ave le motora patamo to inga situations fa pena o le ave esea o tangata o le tatou atunu ma ave fa anofo fa au nu ua io inisia tunu mo atu motu o le atu Pasifika ia le ala na mau le tui ina le urua i whailonga o le aso o le koluse a mali toa tupua ta masese i ua maliu lewa na maliu si tui ina a o si tui ina o lona ainga o lona grandson o lo soifua le temine tupua ta masese le alofi le wha ui ala na le sana ia mawaina ia le sana ia tau auina ia i le whailonga a tupua ta masese le alofi le tolu ia tupua ta masese le alofi le wha o le whailonga nonga lua ia ta ua pola inga sili a Samoa na maua fo ila ia se tasi fo ilonga o le mau a Samoa le mau o ila tu fo ia le mau pule le i le fale lena musam fa u fale na nei i tono le la fanga o vai moso ia pol fale le mau tasi le ngoa taua i longa na fa au ua i le moto se pania po Spain na fa au ua i tasi ni tangata na ua toe fa fo i atu i Samoa i le toe au atu i Samoa na maliu i lava i lungo le vasa le atoa manu le atu ia le fo ua whaingoina swafa ia na mulau ulu la waki ma moe ia mailo matu tu ma loi fa sale le anga o le nuu o Fongapoa ioi i pio vai me atona Fongapoa tu sivi fatausi pio ngoa o vai mena te whanonga i le swafa le na mulau ulu a o le tangata lava na whaau ua manisi e to pitchful ea pito na le isisea e na whaau ua tasi lea tangata i longa le meo le he was a gifted man he's a matai his matai title namla ulu e tatu te whainoina tatu taulangina o le pule matua tasi le pule matua o le pule ono o le masenga o pule ono i le matu motu i salafai le ala swafa le na mula ulu ele e sau le vai leva ma limi tata matu le ngatu pulanga sau le ngatu pulanga a tau le metau talafa sorpito o le history ma le la vai fatu tatu por kalami le ia se poto ma se fafia poto na te toi soloia le taua o meu uman fata oto e ututua a manio tatu matua pinelo na lua na o polo inga silia Samoa pinelo na tolu o pine taua loa a Samoa na maua le e mata afa Iosefo maliu ia pe io tasina fa solonga fo i taita io le mata afa Iosefo pe uma o le vaitemi fo Iosefo temi o taua mo meo le tau whapalangi o taua i ar tatua na vele tau civil wars ia ilea tama ainga le si mai pir vaitemi na marole o Iosefo mata afa Iosefo ia so mai ai la lupine tau loa ia o le tangata mai fu il matu tu malo fa sale le anga o i inga pisa fa pena fa nau i le fio anga o sas ai na ola e tu tonu ia o fenuna o pupua ia a faitu te sila fia ia le li fu isa i longa sa fai fu i kapiteni o le manu Samoa i lona fu i taimi i longo a o le faia onga sa onga i tu tonu o Farani iona fai longa maua lunga ele karisia e fakasa ia o sili o faitala talapusi
Io e sa faia onga fo I malua kapiteni le manu Samoa e manisi o failonga manisi o e isi o le PhD fo le leile ngangana le leile tautala le ngangana Farani le leile tautala le ngangana io e Spain Spanish le leile ngana English pe tasilina tangata le lei tele ngangana na o inai ia o siona tua ala to ina leo I inga pisa o I inga pisa foila na ave fo I fa yoe na ave fa polonga ave to tono o ai o sepania o ina fo ina fa au uailia fa pela le tala tonu atu ia sia fo ili au a mata o nanga ia ia namula uru wa ele la to fa salama le atu fo I mai samo ai mo modi atu ia e fa au nu atu la I inga pisa au ta pena namula uru mato lawaki e to fo to vatu samo wa watu la ia tanto I inga pe wale malie ia la no fto tasina uia pe mai la le tala e ia mo meola au mo men lungo le fasi mata fangale no fto e fausia ia ele leo I inga ele lo para to inga va pe se va fu le pe se la papa te na au mai ai na sau mai se pania to e pai mai samo matau tia tala ni tangata alu atu te le lope se va pau po se afe mai o fasi le ala e o mai ile terminate tonu la vol malo se pania o lo o iai le street e tau o le I inga street o pine fa mau ma pine o laia o le taua o tua matangata o tatu o lona winga ele I mamau e sea tangata ia ma le tuinga toto lua I luma atu e ele pea tatu no nofo ma faisia langa ele na tatu e o foi tala tuspa ia I e tau na me tuspa ia te no tangata I turua e o matai kenese ono toruono se to e tiro e fa matala tuspa ia le temi foi o tangata I turua o lona winga ele se foi la tala o le vavau o tatu o tunu leanga o meia o te tala no atuai lena fa iloana nei e mafaina na fause va pau po la se e mafaina sau pau e tela tu ile tau ile vale e fua la ile va Spain Sepania ma Samoa al watu le va o tele lo por atu nga fa famina no foi ma fau le va ai lunga ta fanga le ma ese tuilo an tau Samoa tau no Samoa tangata ringo ia I inga pisa yo em fenga ko faia ke mingi can we do it nowadays can we o le challenge tele le ma tasile me tau o mai I o tatu mafufu e ese la tulanga toa na ia tatu Samoa yo ia soia ai lor tatu foi un outro programa o le lila le no ta o fai tala pusi o no so le na ia receiving ale award ti le so masunu ta pusi ia so e male tangata longa fa na ia maua si tasi fo I fai longa tau aloa Samoa ia o le sa fai fa masino sili ua maliu ia o siona to lua ia te mai ta I tuitonga matoe ili sion fatua na ia receiving ale award ia ale li o patu per fatu sa polu o seri loia sinia o seri loia na fai ma famsino a vea famsino sili ne foi na vivesi foi merda to no io I tu langa fo io le meo le tam fai o isi tangata pule tutu ia baanga fai le tatu atu ia ma fia to tu la fono e maliu ne atu foi la sia I longa faftai wona maua ia le foi mai ia patu fatu sapu e maliu atu ele tu langa le lei ia ele tu langa le lei le suafa ia wat pe utue fa mawina ai le tele ona ngalunga le lei fai ono tele foi o isi me na le tau ona ia fa tino ina I lona vai tau
o fai malo i o te whamalulu atu le motusia whafuase'i o le tātou ia e whafte o le uato o la mai le tātou e lau toe o la mai le tātou masini api o le ua tau delay la titi mai ai le tātou melea ia just bear with me mole ia o le pi o le whailonga lona whāna ia o le li o patu whatu sa poru whailonga lona 5 tāua loa a Samoa ia na maua e se pi uma o se urua i ili paru vai la au i po siri o le na a pharmaceutical chemist urua i tangata tasini tangata urua i tangata na lato skorsipi me tatu atu ia o le fionga ia le mamea tu i le tufunga ro pati o ia le nasa na pi urua tangata ni na whaia me o tisinisi i tatu atu o me o chemist fale telawai ia la le na ia maua o lo soifua pea o ia masiona fartua na receiving ia lana awards i le aso na leila i le uli na leila ia o le tatu whainoa o malona ia i lesi vaenga o ta o companion of Order of Samoa ia po o polo inga whaapaanga Samoa ia e polo inga whaapaanga ia le vaenga na karakori nga ia isi whailonga na tau au ina na leila mo na maua lo soifua pea ia le fionga ia le tanga loa pita ala 5 ia o se ri whaia onga o lo o soifua pea ma o lo se vai ia sa whaipuipo ma se tasi le fo isa Dr. Fanafi ia le sa pintu whaipuipo ia ma le li ia le tanga loa pita ala 5 ia le lai ia funya i o la alo o nei o la alo la ia le sa tau auina ia le ngata o se i whaia onga i o se tustala ia sa na amteina le pepa foi le tau o le South Stars ia le fionga ia le tanga lo pita o le whailonga na lua i lalo lava o le vaenga le o le polo inga whaapaanga Samoa tangata lona lua na maua e tolofua pale moe ba le lei lea sa whaima o whonga whitalai o le mota i se vai tau fo i tu atu o tole a fōwha fisi. Ioi. Le nā sa maua le nā fo i yalo le atu le sa whaima whonga whitalai o le mota. O le lona tolu na maua le sunga ia o le whaiwhi au malolo pensione malolo a manu malo. Ioi. O le whalangina leo le karisi matisi. O le pensione malolo manu malo. I le whangaina e whakasa ia le manu malo. Na metu tisi la tu te whangaina ia le mele o le ioi whaiwhi au pensione malolo manu malo. Matau mai tatou
ia pi o le term lavanga ia e ngata i le vaenga a le ekalesia metutisi i le whaongaina i le ekalesia e whakasa ia le term le o le manumalo ioi e sa u whamtalaina mafuanga na lei e le whaongaina e le ekalesia e whakasa le upu le o le manumalo mea le e te le lana ba ai pamta sisili e afuaina le whaongaina le e whakasa le upu e tua o le malo manumalo le mafaufonga e tusia le tangata na manumalo na o Yesu na manumalo ia i sa tau e tau manumalo ina i tato mena rini le whangaina ele e whakasa ia le upu manumalo o to uma ia le whakasa wane o to ni to whangasi ia a whapewe o whangasi whaiwhau le upu le pensione manumalo malolo no se whaiwhau foi la sirina le manama whawai adeu whamtala ile se upu fa e whakasa ia le upu pensione malolo manumalo paua upu e whaonga e whakasa na o le pensione malolo le lana maua na lila e le sunga ia Reverend Elder ai soli uli whaiwhi au pensione malolo manumalo kalesia metisi so mela ia male numer fa ia na maua fo i se tasi sa foi masui o le palemene o se ri loia o se ri fai pisinisi ia le sunga ia misa telefoni Retzlaff o lo fa pefu on soifua pea sa tau au ingatu i se tasi o nalo tomaitai ia lana failonga i le aso na leila so mai ai le numera 5 ia o le afionga i le taulangi tole afoa le au pepe a pulu fafisi ia pe o ia le na so nei atu le HRPP i le meo le tulanga o le nofo le nofoa le palemene ia po le fuisa fai ma speaker of the house o le fonga fitalai o le mota ia pe o le sa teimi sa fuifulua i mana fionga i le palemio sa mo i teminei i le sunga le auli sa sui fonfitalai li la uli le malitoa ai fonfitalai ia le fionga ia le au pepe to le afoa a pulu fafisi mai le fionga o fasito uta ia tasile na tangata na maua le failonga taua loa i le aso na lila ia so mai le numero 1 i lalo lava category leo Companions of the Order of Samoa ia po polo inga whapaanga Samoa le wharonga munmuri o le category lea na maua e le tamaitai o toa salamasina mali e toa ia po le toa fine o le susunga i le mali e toa ia mapua mawai atu o sion toa fine la lea o le tamaitai o toa salamasina tele foi le sao le tamaitai sa pule le kolisi i papauta ia tasile tamaitai na velo lo mafaufau le meta o le siva le tamaitai Samoa moni tamaitai le tina ia Salamasina po Queen Salamasina taua ia tasile ia mo tatu langa to tele tatu le vai e va ai i fatino inga le lo matua le o le siva Samoa ono tatu rola ia le taua ma le au ngā e iai winga o tanga o whatino ina o tanga ma le fo i mea sina Samoa o lana siva Samoa tasi lea matua siampini i le siva ngā o ia ai a ho fo intafiti la lo matu tele tangata na o ina mai fo i le latu siva Samoa e mesi li tupau tamaitai i lea tamaitai ia letina ia ua fai fo i langi le fo launga o le vaenga o polo inga mawai Samoa ia o le tangata na mua i maua le whailonga mo mua na maua e afa masanga maafusuanga telesia o le tamaitai ia o se tamaitai Samoa tamaitai whaiaonga tamaitai tustala i le ngata Samoa o New Zealand
pe ua I longa fo'i lana tautua I le ngata o tupulanga lalavao o Samoa, o tupulanga New Zealand. Tele ia me fo'i whatiuina I le tina afa masanga ma afusuanga tele sia o le tamate Samoa. Ia, whape fo'i o na moa numero lua o whaumuina to ale tai David Tua. Ia, tō lau fo'i na le la le anu anoa. Ia, te mina siampini ai o le bronze medal o le bainga o le Olympics. Le na whai inai I lona temi amateur. Ia masitasi o le Cuba. Ia, whai avea matangata siampini o le lalolangi. Lunga le top 10 o heavyweight o le lalolangi. Top 10, top 5. Le ngata le na ua whaalua o na induct. Ia, po le he's one of the inductees o le Hall of Famer. Ia sa iei le Hall of Fame le ka uangi o le aleta o le Indiana. Ia, Indiana Boxing Association I Amerika. Lea la whaatua maua tuini fo'i, ia sitasi fo'i. O lea, o lea aliita, o lea tunu. Maua e tole afoa. I mean, whamuina to ale tai David Tua. So o e marisiampini o le lalolangi le cruiserweight I le taimile nei. Ia o le lii o chai o petai a whaftai tele le malo. Whaftai le atunu ia ono le lato mana ia ina. To acknowledge these young men of Samoa. Ioe. O lo la tau ua ai. Tatu te mita ai. Ioe. Taimi nei o lo tau mawhai le lalolangi e. Whai se fusuanga a le li I Samoa ia male o chai o peteia. Ia male tangata tau ua Mexico I ngoa ia David Benavides. David Benavides. Tarsia I tupu na fusuanga. E sa o tau vanga tufatu. I don't think so. Sila I lau iau devices. Po lau device na e whaonga, whamole. Ioe. Ia, mataulia foi oe te ui. E iai le komiti whapitoa latu te filina. I le se mea lana I loa iau. Ioe. Iai le komiti na latu filina ia le ia latu. Ia, o le pine lo na tolu o lalo polo inga maua e Samoa. Ia po pine tau waloa Samoa. Nai maua le li o chai o petaia. Ia, to so oi foai ma li a taua le sa Lance Eve. O le se li fai fomai. Tasi lea fomai longa fo le tatu atunu. Ia, lo o whapeana maua ia le tasi fo I fai longa I le so. Ia, so ane ai ma papali me mea Samuelu peteia. Ia e mai a matou, mai sa pali e sa wairi fo mai lea. Sa fai pule fo ia matou whaasale le anga I lona fo I vaitaimi. Umaloa papali I lau pepa, so o papali I Samuelu, ia so o mai loa ma me I lo I sa fotula fai. Io e mai temi umia. Ia fai pule matou. I le lafto ato e so e lolo mali o ma papali ta eu maspa. Ia le foto e maua sa futula fai le tofi o le matou tu malo. Ia na le li o li o yo pali I me mea o le fomai. Io e sa lo fai fo I mateitai fono o le socio fomai I le teminei. Ia so o mai ai ia ma le fomai o le ngangana Samoa I tono universite le ngata o le universite o Hawaii, o le universite o matou ngā Utah, ia mai le kalesia o le Iesu ia o asoingatai o le kalesia mamona, ia le fionga le taulangi, ia tofa, tavana na mulau ulu vaafuti tavana. Tasile nā tangata na maua le whailonga na le la, so oi foi lalo tina matua, le tamaitai matua. Ioe, te reta ua se tina. Ia po Sister Maria Tolotea,
ua le maua le fai munmuni e mia le ngotoe tau ala toe au fanga po whapena li ngō munmuni o si o Sister Maria Dorothea. Malu se fulu tau sanga o ngā lue whaatapu sa i whaia onga. Lea na maua lesi pine ana le la. So o e ai ia masi tangata whatu pese ua maliu. Lea sana ia whatua pese fule le lota anu sa moa ia ma o lona san ele na ia ua i whanotaina ia le vii sa moa tulai. I inga sa uni ku resa Ioane ua maliu. So o ane ai ma le ua i sa moa fo i tutonu o vain whai tutonu o le malo New Zealand. Lea olo ia tau aveina ia le matau tau seni tatu uma i tutonu o New Zealand ia le fionga ia anai lupe matasila afa anai. Lea tatu te vai ai olo lunga por kalame matau la mua i mo le seni ia ma le Pacific Law pe uma vai ana le fo i temi ia lea fo i alo le atu ia le umalanga atu samo wa mana ia. So today we all see that Samoa, acknowledged this, damawhanau o Samoa, afa anai. Anai lupe matasila afa anai. Ia so i fuai ia ma tuala tama o sia wole le sole. O sia paanga, sia wole le sito ina de maliu. Tuala Karanita e Nari. Ioi. Tuala Karanita e Nari. Ia. O le loia. Stasi fo i o loia sinia i tutonu o le malo samu. Pelo o tele at nei loia te mine. Ia pi o tamaia sa latu amataina mai samu i tūlanga tau tūla fono. Ioi. O la uo le lei o siona fatua ia pisa whaia onga ia te au. I le sis Liberian sanga ia vea full English i te avele. So, o te loa le lei ia silo mtu o lin, mana i o la alo, ia o sona tasifu i o nalo, na receiving ali awards ia tuala Karanita e Nari i le so. O le vaenga lon se fulu mane tasi o whailonga. O pasta ala i moana Willy Papu. Lefto a maliu nei o le karesia so fitu o le six-sack. Nale, ia mena. O le vaenga fu le po o le karesia so fitu tuto tasi. So mai ai ma le vaenga suma le lua ia apostolo Williamu Mafoe. Sa fai mo le ua i taitai o le Youth for Christ po le WFC tutono Samoa. Ia o ia fo i le founder o le Worship Center. E karesia le Worship Center i Samoa. Manisi o le lalolangi. O ia o le founder o le karesia Worship Center i Samoa ma le lalolangi atua. Williamu Mafoe. O le se fulu ma le tolu ia le sivaenga le member of the Order of Samoa po le polo inga o saufanga mo Samoa. Ni mena mwai o loia whauina ia le fo ina tangata paleina i tutonu o Samoa. Le pite le ntanoina i lungo mea ia matu tanoina. Le tangata paleina ia le fionga ia luanga lau leva ula kamu. Ia le fu la Samoa sa ua maliu ia pi o nei o nalo e to lua ali to le foa mai eling o sili le va ula la ua na receivinga ia le failonga o sia la tama o sia la tama tu atama ia le fionga ia luanga lau le va ula kamu so mai ai ma le tama o tama tai missa mo le na le ai nei o le fionga ia Captain Tofilau Tapua I Soti Mapu. O le kapiteni o vaa. Vaa poru sawa I tutuila ma poru. Pe o ia tasilea kapiteni o le lolo wā ma le so wā o le vasa. Le tele o malanga I te teimi o matangi ma wha.
ia o siri o si matu ai no si matu nu isa pali ia pe no foatu si ona fatua i tua se vai meu vai singano sa tau a sau se vai ne la e si ona fa fine le sau mai tu na mau ana la ia le failonga i lalo o le vaenga por kerko o polo inga o sau fanga a Samoa ia so mai ai ia maleli fusu ta ua fo i sau fo i o matun i sa pali ia o le susunga ia pali i Monty Python e loa e silfia to tele o tatou e le i mauatu na temi i Samoa au siona fretua te mai tai ia sua Vivian Python ia le na le sana receiving ia le awards i le sona le la ia so mai ai le number 5 lalo lava o le polo inga o South Samoa o le sunga i le li i la kapi tasi temi mata alu fatasi ai one team au li avele li i ta alu ma o plex ta mo filfili atu le au Samoa i lo vai temi tonu na mata alu ai le squad at a time representing a Samoa i le ta longa ma Wales i le Pia Park back in I don't really remember, but 2012, 1920, mga kaya po si Ken Fapena, laka me luafe, tasia o tasiva, wangalo tia utemina o siri Michael, le fa ngai lauli savai Michael Jones. Tasiva fitu valu alsuiva tasi primor tasiva i vatolu le squad nga mata alfa tasiai le na ia mawina le failonga numela laudi savai Michael Jones isa so men lima ia le fuisa funte telefono le kalisia le fakasa ia po le tua a o le iloia o le fo le o feifi aulia Reverend wa pension foi o Tavita Roma io e lona na lo le o lo fai one of the churches ale tatu watunu le o Roma Tavita tuna oiling Roma Roma 45 io e ia o le na ia ona saurola ia le vanga o the head of state order state order fai longa o le fai longa o le polo inga ale au o le malo na mo mai ele ifo isa ia amataina la kapi ele la kapi sa mo tono au kilani New Zealand ia telefono sau ile la kapia Samoa ia o tata sofa ia aiolo putea John Roach ia ma ilo me o tu lai tonu au kilani telelo na fianga ile la kapia Samoa tonu o au kilani ia ia Joey mai tatu ma le fa mai Fred Tuli e sa Fred o le tasi viva va tu ngalo ia tia e temi e loa o to tele tangata ilo ngoa fa taisua ngona sa aloi matu ta aluia io e masiri o Michael Jones e la tu fo i le li pida fatia lofa e si lua ta longa ma ta alfa tasi na ma front row fa tasi ai ma fats pida fatia lofa ia o nafto a so ne lole ma stand to ma tai tu sa no o ese loa ia mo lo e stand to ma tai ia la po i tu langa i tonu o le au le tunu io o se mailina ma Samoa so mai e John Roach ai o putia male tanga teno ia to ai vao Paul Perez to ina pi telesona temi safia ngai maleao le malo lue ai tonu o le mota
o le fionga le au le malo ia mawhai se la maftanga o le tangata swafa ia to ai vao Paul Porres ia o le vainganga ia ma se vai no sawai ia ona nuu sa tupu maula e ai ia so o mai e loa ma swafa ia sauni ma apasi weli o le whaia onga ule a onga asiasi a onga swafa o le tangata whailonga sauni ma apasi weli mana whailonga muri la uioe ua whaafitai au fia umau atu o sia uo le lei o sia paanga o latu nei Niusila ma whailoa i mena o latu nei ia o le li sa ta alo fo i le manu Samoa sa rua i whenga luenga i le bank po PWS saita se matafua e se lu le mafau se lu le mafau ma upu tu mai lunga o le porkalame ioe a fai le o ia o elo tama mo lo tina ia ave upuna ave o tu ainga o titu e mai lunga i porkalame o porkalame filongia o lo ia o fai mafau ma tama tina ma tu ai ave ia upuna i tu ainga lo tu bua mana fa nau mau matua ia pe fa pe o e masani ai ia o se o muri la le sa na ese atu mai le bank of Western Samoa fenga luenga le tower o le control tower ale tatu mi faleolo ia masoso o lo ina avea mali pailate tu e le onga pailate ma vea lo pailate ia le li o tautai toko tu faion io o si ona uso fo i swafa ia famtuainu faftai famtuainu ia e kapiteni va alalo va arsami ia le na o pe o la tu mai ia sa fa manuina ia le o mai every 2 years ia fai awards ia o ia ni si o la tu te lo sa mo pela melena fsili mai ia Joseph Paka ia ele mai e martino Joseph Paka fa palina but not now maybe matoteno Samoa io e fa palina i mea ia fa tai le tua o fai fu ni por kalame no tatu atu ele ngalo ya tau back in a day ele levanu nei America sawa nei le father in law o ta mao o le matuai na sau lunga o le malanga a temina o lai faila o tusi le to ina ia to filau eti a sana le pale mia ina ua litai atu o ia o le deputy director wa onga ia to ina suafa ia unga po pusi ulale na sau na ina to ina na to inga mela ia to inga pine ia na sau na to ina e receive nei America o le ula fala is a golden o le ula fala o de aulo uma ale to ina o mali to ai le mali o ula no walu ma o ma to ina mali e finga le na fe mea fa fela na me to ina te le va ale ma ke fa tali o te mile to no le va o fa to ai ale so mai e me ka to ina te uma na fai feutanga ina e hand deliver mai le ula ia tia ona o le tute ma me fa pena ia o uma lana tau ona la e le tangata le sau uma foi na tau mai la e o tangata le sau ma le va sa mai Britania io le ala ke ku amo kilo ianga lu fata ino le po le ale la ele pe ku fa for ke mine le ese le va ana mau vai sau warna tale male handbag le mai le ula le fi feita wafe le tau le ula o le me alo fale malo Samoa i le mali e toa le na umatine te le lua po ila walu ili na ono fona fo tutu amo matamata a faianga no fada inole pe fa fena risi sa vali mara tanga tailunga i loa mai lunga la e o to ina le faia i loa tu fo to ina nga sau na kalea o fa pesole i fa pe fenga mo meu drugsy o fe ine ia feto mato mai lola e mato tata io e mato mata
matamatai la ia fai mai astu mai nga tatu matamatai o ke kango ia io o ta ua io nei mea ia au malanga foi ua maliu si ufana inloa ia api o ia nana sau i nei receive ia le ula fala o le mea lofa a le malo ia malietoa vaiupo ia malietoa lea fatoa mai atu nei io tan mafili le lua ia Paeng mo mua na patupo kala mesa mo te mini. No pai mai lola ia lele. Ke lola fa nga solo po kala me fu te mini. Ai ei mea u te fia tala noa. Tu toi tala noa la titi asa mo le ta uo le aso le ta tala ile. O te mana o te tala noa i whainga o ta lolo ia na umatu nei. E le leipea onu tatu toi whaalongo longo. O te leiloa. Pe malama i latou le te i ta lolo ia na whai. Pe ai sea na toi apa le malo i mele. Ai pe manina foi ma malama. Ia to telo tangata i te. I le mafuanga na toi tapu e ai na o se furu tasi ai se furu malelua. Sulua pe sutolu ia sulua. Sutasi furu lua. Ia ta lolo ia na whai. A lela o lea o ngā o le mele Samoa. O le toi tapu e ina e Samoa. O ta lolo ia. Le toi au mai ia Samoa atoa. Le toi tu whaatasia o i tu malo i lalo o a lato malaifono. Ese malaifono nu. Ese malaifono o matou sabai e ono pule. O le malaifono ai a matou i whaasale le anga. E a fua mai ta fua e tau i puapua. E tasilo na malaifono. Mai ta ua ina o pule matua o le matu malaifono o fui fatu. O le ta ua mea i Samoa. O malaifono ne o Samoa. Ua sea toi fonoa. E o mai le temi nei ua le toi o fui fatu ia le malaifono ia matu i whaasale le anga. O le nganga e maunga. O le isi pule matua ina o sale aula. O lona malaifono o ta ua o le malaifono i vaitutu. Vaitutu u le ngua malaifono atoa i sawai i nuu umai e ei pata mea sa malai uru whasaloa tu inai. Yo e nuu umana. Se i o lava i le lepa sa to le pai. O nuu umana o sale i au vaipouli. Sa ko le pai. O nuu umana i tonu o le latu malaifono o ta ua o le vaitutu. E o mai le so ma te mini ua sea to e fonoa malaifono nei. Nei lopo lan mafuanga. O le malaifono ua ta ua ona so o toile ma le malaifono ua ta ua i nganga e maunga. O nganga i fo maunga. Le whai ia le fioanga o sa fotu. O le malaifono ia e iei sa fotu. E iei whasoloa tu i sa fune. Le whasoloa tu i nu umana tu le palota ia. O latu malaifono ta ua finao. So fui fatu, mai tutuu o finao. Whasoloa tu le whale vaisingano ia sau. Whasoloa i papa i sa taua, leilo papa, sa taua, whale alupu. O le lato malaifono, mena ta ua malaifono. O le malaifono i le vai, i nuu ia nuu ta ua tu. O e ngoa ia tia ma tia i tu au. Tia ma tia mai tu au.
o le latu malaifono le a whanongolongo ingoa nei e te whalonga aua sea toi whonoa te le ropo lane mafuanga ioi au I le o toi apa iai le malo o le malaifono iei ia satu paitea o salenga momua salenga lua manu umana whasolo mai satu paitea ia o lo fai ia faletoi le ngoa o le latu lamua ia po le latu malaifono lea so mai mapalauli le fa o vailoa ioe ia pule ono na I sala fai whasolo mai tu mua ia o tu mua na ia leo moenga o le fale tu masanga ia so mai lufi le ia se polato emo ia ma lalonga fufua ia na mai lo le tonu fale ile ainga le tai ma le vaa o foniti ioe o vaenga uma I Samoa lea na tatuwa ai o tau mawhai ai ia le malo mena te whaiatu Samoa o to te le o tangata tau te tala I le mea lea nei masola tuwa iei mafo angana apa le malo I mea ai sea to te lo tangata I whalongo mai da proklame lea so lato te le iloa mea ioe lato te le iloa malaifono o I tu malo ia fui fatu o I matou I nei whasaleleanga o I whiawhia ai lena ao ona fonoa le tu malo atoa ia peo I e anga I ai al fesi te lea e sea me o sea toi fono ai o le mafuanga leo toi whanu lea la ua tatu whanongolongo I lau whailaunga lea ua manino o le tāua ua toi tatala I mawhauwhaunga o lau whailaunga lea tu male tupulanga lalo wawa lea I o Samoa iai o na pouwa mai I lena o tatu pepese I le tu malanga nuu iai o na pouwa vai la ia o pule na o tatu pepese fo I pule ono salafai e tatu te leiloa me tau malaifono ia lela o te whamtalatu fui fatu I whasaleleanga vai tutu I nganga I maunga o finao I nganga I fo maunga o vai singano o matia I tu au o faletoi ma vailoa ioi pule ono salafai tumua leo moenga faletua masanga a matatua ia pia a matatua ia pia le vai maunga luato I tau tuale umana la tua I lauli o le tongo I lalo uma o le faletua masanga ioi e pe a mata mai e toamua ua leo te veatna sa fai mai ma so le tahua la na me lalo le vaenga le o le faletua masanga ioi tahua tele mea ia tahua ia Samoa ia mauta ma o I lufi le tatu te whalongo I le ngoa sepelata emo ia ma lalo ngā fufu ia ma le vaa whanoti ma o I fia I le o le ngawhata mai tai e tasi ia Samoa ia po le whiunga ia tau whale o le tamitai o le whanau na tofi e Samoa ana mua ia o le ainga I le tai e manino o mea uma ia o le tāua mea I Samoa le anga ua peo sea toi anga I tu malo e wha mamalu o lātou malaifono mea I tau malaifono ioe I le taua ia le matou wa malaifono po o tāniu whiangai maleata o se malaifono o whaasale le ai e ngata le matou te tonu o le matou nu a o le tu malo ato le na malaifatu le matou malaifono vai tutuu le malaifono nganga I maunga o nganga I fo maunga finao le vai singano le tu asau e tau fale alupo matia I tu ap io satu paitea sa lenga momo sa lenga lua manu uma satu paitea mai tu malo uma o satu paitea I lalo o fatoi o latu malaifono na tu sila tatu le ngau le melen faini ia ma palauri fale fao vai loa e ono ia pule o sam o savai ila le utam faile fiona li pare mia male fainga malo a vea mea ia e fai ma fa manatu ia Samoa langa to telefo isi matai le o te fe
e isi matai ela ku kele lo me ka no ko o kele lo ya tu le pa pe mam na mai o tele lo ya limoni pe na te mam la mai io no fa foi la le nga le tam fa ye lu ya o le nanu pa la ngi e pong sai me samo e ka mo mam la mo mo me samo ina o le winga la na tau o le winga la le o me io o a fo ingo me me io tatu baba i me io o le o mai tu le pa ale me tasi le me e seru le fia iso o le o sau tu le pa manga ngana fai mai ele i vala auria ia ele va vai tu le sai le o to o ta io le tu o to o pa le meni o samo ele fai ko vala auria o to o tonu e io o to ta io le tu e tau le vala auria ina o to o le menga ke manga koi e fai fa piko aku so vala auria le ai au ale a vea le tinga o lo loto e te toe ai sia ke le fia va ai atu e se tangata le lufi lufia le e tupe le mena leina e sa fa forma ma au mai au da fonga le manuia ai sia tu mawin o le loto ele elea you can't stand the new leader of Samoa distributing le tamau a inga o Samoa. Wale to yeso marusi anga te apa-apai i tupe le tu. Wale to yeso leo. Wa ele to e maua so wa wanoa te whawhetu so manatu a meo tupe whapem, meo i whapem. None of the above. O lo ala le fia le na e te fiu e te taamilo isi mea. We, Samoa, can read your mind. I can read your mind clearly. E te fiu ala tu te mwhai maingi au tala whapea, me whapea le tala tupe. O lo vai taimi, o au ai kia le tala tupe, o terms te whaongaina. O lo na nā taimi. Ma ai ana ele whaia ina nei la. Ana ele to ilalo popo nini. E te le sau whamatala mai le winga o tala o tupe, tala whaatatau o tupe. Ke le sau ai te mai simen meta o tala whaatatau. E le whanong watu sa mo e whapea o mea mei o forecast. Tātou te tilo iai eleni o tutia. Wa sau whamatala mai whai mei o dreams. Only dreams. Tala o tupe. Iyo e. A whaingi dreams i rova i teimi. O lea ua real i teimi o le vaenga rui e. O le senga lea tu le epa, sai lele. I le tāua, o le tamwhai e whataua i ati o e mau mafu whaunga ro i nei. Ua matautia lava. Leo umau sa moa e sapasapai. Se vai lele whatu i te leo le whale le whakasa mauta tupulang. Ua leo fia, e whamera whautanga tai whafu. Eisea, sangi atu tangatai. Leva li koe whai, leva ke li koe whai se malo tuto tasi o Samoa. Leva. Ke le kiuti ai lai ngana ngona. E le tatona e kiuti ai mea. Leva nga e kula mai belo sao i fafo sisi ngā fua le atu. Lea la se vavai. Le wha ngā solo a temine. Wha ngā solo a temine. Samoa le atu nua. I le sisi e teritoina lea. Iwe. Ai o ana me fai mo na fatino ina. E fai out of anger. Out of jealousy. Very childish. Iwe. Tula pasai lele. A e talia la fautuanga lea matu. Nisi se ita ia te oe. A o lo fai mea se, ma lo fai mea leanga, ma lo fai mea tau whaavalea ia Samoa. Leo te fai atu. If I were you, tu unei langa so sa minoi te minoi te minei. Ioi. O au whaatara noanga i e whai mai. Tasi ar whaalonga o tangata poto whai tauro mafofau. Tasi ar whai tauro o tangata poto whai tauro mafofau. Wa ai o toa mai whai me tors fua whi. Tupe whi. La wha manino atu wha malamalama. Au tau wha fonga Samoa. I le format.
na whaonga le malo. Po o atu pena o mai i mauta whabai, i whona whabai. Tu te vai ai, o lau whatamari li mafe. Lo sio tersua, whaafe. O lau me tau mafa, e afe. E alu ai fia, e alu ai le se furu afe. O loto pasese, se furu afe. 20,000. Kusi sila tatu sa mo ia. Vai, na to o mai fola ia I mo meu I tonga. A vatu e sa moa, tupe a vatu le malo, tupe mai I fatawai I tonga. And what's wrong with that? What is wrong with that? Tulepa mauto mai. Tote loe o atu ni a fui, ni o losi ato I fafo mai na sa moa, e fatau o loa I a sa moa. You think so? A fai foi o atu matou ni fafo, e fatau o tangata sa moa. E le fatau wina, e seisi atu nu, I te tele I ale atu nu. Isi tim e o tangata to tongi I lo matua le au se papa. Io they pay ahead of time. Tau ia yanga I mo mia. Alan ma fofoka ko. To te lo le upu le o le weaver. O le weaver. Who is your weaver? Who is our weaver? Le tangata. Tutilo. God is our creator. O ana ngā duenga I lalanga le lalolangi. To you and I, e anda le mele o le ana. O le ngā duenga lalanga a le atu. To te silfia. To te tau manino si vai suarena. O tātou e lalo le category lalanga a le atu. Nga e tui titi ale ai se ngarupule o le lalanga. Weaver. Ma le upule o le foa. Why? I le whaingo fie. Ma isi lo matutua tau waso ai le ngāruenga. Pipili ai le ngāruenga. O se papa. Whawhetai le o tatu vai wa mata na train atu tupuranga talabu. Teine. A waso ia. Nei lo matutua. O le sangata masina wanu si le papa rutinai le latu fale le langa. Ile ngata o le lau papa ta o le papa. Mena lenta o se papa. Va koe mame o maasole. E aloi mama kau kai ngamu sole. E kau ai le. Tute lo la auto. Mena le no tiro mo vai sole. Te wonder. Mfainta tu avea ile ngā duenga ale atua foa. O le atua la langa. O aina la langa ina. Langa tatu te tilo ile la langa ino ienei. Ai tau whapena le la langa ina ile atua o lana lalo langi na whai. Ele whaingo fie. O upu e tala whengai. God who wove or who weave the world in his creation. Esa. Mela ia. Ele mamlama ia le lilo si o ele malantamo upastui. Ale ufa malumatu. O ia tonga ia. Ale toe o lava tatu tangata whaatau ia nei lo matutua. Lanto manatu. E whaifua mea. Le si sao leo le malo e whaata avalela na tupe. E whaatau I lo matutua. E whaatau langa ele laku se pālangi whaakau ia. Ele whaakau I ngisi ia kungu o lalangi. Ia wai. E ia watu tonga whaatau nai tama ia la iti ia suru. Ai le whaatau e atu nune ia te tele ia. Mai ngā o kā koua ka ngaka. E whaataua e tauti ngā o nei ti nāo le atu. Ko malama la utou ta loro len whaini. E te le involvement
o tupe le atu male atu no ai sea ele fa pe avatu teu malu le lo matua tupe le ai pe avatu fa se banker fa le e i o atu pe nei e o atu ro matua ave i o latu ainga o latu ainga fa ta we me fa i le fale e asi e afo e osi ai ainga ave fa la melafe e emmo e al tupe le o le central bank tu sila la tatu ai o mai le malama nei faper ko inga le o ko se ki ngisi nyang ka falenga e te fiu tu le epa falenga le tala le tupe e te fiu a leo o so atu a faite ro le malama i fefoi i mele i lo fa malama o tau e le malama i mei o malai fono o le fe'au lenā le mālō le utu e tapena i tū mālō uma o Samoa toe silasila i outou malai fono i outou fono so e sa ai lai mei en fai nei i le tapenaga o ta'alolo ia le feto'āina malai fono ia langa le o tu fono i se nuu e le mas le ai e o i malai fono o i tū mālō taitas ele fa pe tau matu fasale le anga ai fono mai sale longa ile mafai tau matu fasale le anga ai fono i popua pe fono mai sapali pe fono i fela malava e tasi le meno fono ai le tu malo fasale le anga na le yorina na o fui fatu i sa fatu la fai esa tau ai meia tahu ya me umani na orto ina tu la pa talepe tu la pa wanted you sai lele o lau lea tilo malau leva ai you wanted to build your own kingdom i to tonu le tu usam o i le na tu ila lo popo ai o au fuafuanga ia e tele ia lofa i le atu. Na matua i e tu vai lua i male pelepe o ele isi tangata i tu sila data tu sam. Tu fai mero kapeneta au tu va ai le tele i te tele in tu vai atu ai. Le au le malo o tama ainga. E te stasiana o sotu pale mia. Sa inisi o kapeneta. Ioi, o le whainga malo te tuila manu ana iai. Poi nana tele iai fale ronga ai malo. Ai vaila tino tupe ia vatu e tu malo umane i se fulu fia. E tele atu le toe fafo i mai le malo. Sir tuto ai. No toe e ki ngalo vai na ponu toe e alua o titilo. No toe e alua uwa ai e o upu. E o isua tai tasi, tai yafe, tai luafe, tai lima sela, add up together. Le ke kai o skors fuafe. Le ke kai o se los fuafe si tu malo. A le return ale malo. Return a isi malo ke ak mat kors fuafe. Ye ilangan fua ile li fai pale mia ilona i tu malo. Ilan le la toma la fono. E se fuafe. Fua ile aure malo eli mafi ai tango la fa popo ato sua na fa mer fa tuita ngat ile aso ta yafe ta lu afete no to lona ile la na to fo ai uma to ave uma lava to te fai mai wa uma tu per malo na ave fa ta wa i tonga ala ma fa foto o e fa ta wa meia e fa tau lava e o ta tu lava tangata e fa tau lava ai sia e lofa i le aulalanga. O le ngaruenga la langa tu le epa. Awhai tele i la langa se i tonga. Tele i loa la ki ngā inga. Le i loa tangata nere ki ngā inga mea ka ura ngaruenga. A taunga tāla le melea. Sala i nā. Langa i fo i ele se o loa e o mai whatau mai whafo moto se o loa samo. Se tupe samo lea. Na o tātou rawa tangata tātou te toe whatau ina. Le tauti ngā o nei au la langa le atu. Ia nga.
easy, understandable. Tu uia lo tu tau whaaleanga. Tu la epa msioeli, tu lupo kalame. Anga nai whai ngō lupo kalame, o le siapo rau tele. And now I know for sure, you have no idea what is siapo rau tele is all about. Ioe. Tele lope mamlama le lilo sieli malai fono o sama. Le winga ia Samoa, Samoa o tu whawhako, I lena toe whawhatu ai e Samoa. Mea ia, le malo. O lea, o tau tu malo, lima sutasi o lea tu, toe foi I o tau malai fono. O ina e ta pena ai le ta alolo lea. O ina e ta pena ai ta alolo ia. Wai lena sau ele I sau ta alolo I tu malo te tasi. Lima sfumatasi, lea I le sau whapena. Na sau I lalo malai fono. E sao. O le alfa moe moe le wala au lea. Sa mo ai fono so o e fono e whialo whani ai uto. Le winga leo ta alolo in whai. E toia. E toi tapu e ai le nofo le leio I tu malo. E fono so. E iloa ai le la tu malai fono. E iloa ai le vai tutu. E iloa ai finao. E iloa ai vailoa. E iloa ai faltoi. E iloa ai ioe. Si vai. Matia ai tua. E lo ai se pelato emo la longa fofo e lo ai fale tua masanga e lo ai le umoenga e lo ai le ainga le tai e lo ai le va out funti sabe se o le message na o me ai fine o message ele fa pe venga ka ko woka ulangi o ka lolo o le message behind ta lolo to bring all constituencies together back to their malaifonos or back to their centers o lako centers ie tu tonu o tu malo o la tau malaifono ie lo ie fono so e a fua I se ana fea lo fani Samoa o le mafuta so o le mafuta fatasi taimi fai so. That's the message behind all this talolo. Manino. E manino sa mo vangale. Taro fai atu le epa, no fotu I le epa masi I lunga ia la vea mai sa fotu. Tele I loa, pena no fotu I le epa matoe fa solo la na fa longo matoe amitua. Le loa atu le epa, o ia tonu lea na a nga ia tu iai le tautalanga. O ia tonu. O a whainga ia whai le pale mene. O ai lea na te whaia whaatu ala I tonu le pale mene. O ai lea kaulangi ni o ngā poko ni o ngā whailonga I ko kongo le pale mene. Ka lo whai a kia whau. Upuna to ina lea. Ta lo whai I a tia whau. Leo oso tu le pa si runga whapea tu le pele. Ana ua uma le leima umisi te mi tala mai ai la vea lana saunoa. E pe tau sa alu na ingoa. Tu uia le whawhia poto o lo whaia pea. Tu uia le loko vale o lo whatino pea. Tu uia le loto leanga o lo whatino pea. Ai wane whaise me tasi. Ia manuia o e samu. Ia tu maramlama la samu. Tu manino ia I le leanga o le mea o lo tule mai. Me le ola fatu sa tu ina. Se le anga la por kala mele fetu. Na lo fatu ina o la ufio. Tu uia lo fatu sa I lo taimi. Ma le taimi o la fionga o le liparnia. Esia, o le tele o lo sui fua fatu. Comparison is not a good issue. Comparison is not a good thing to do while other people are looking at us. Especially when you compare yourself to somebody else. It's not good at all. Sa ilele, o le fautuanga le tatu por kalame. O lo soi fua fatusa tusa.
ma lo soifua te tamawhai au mai le hale mea ma le mea te loa ma le mea loa e le pāle mia o le malo te mea vai le hame wa le halu ai e o pongi lua le o ai ma fia mena atu na i fia mea o le taulanga sili o na tau le wa e nofo ma e toe au mai i lunga le tala ale aki e piko pō lau i kālesia na whai atu atu le whai lau a sau whai mai na toe latu toe ina whato e se i ate oi who knows na oia ma le atua na te loa ioi ai ai loa te le loa le whai lau a whai mai o le loto tutu o tasi lena whai lena o te ni ai o e toe ina ioi ana o whai atu ate oi le whai atu le tatu pōkala aua ne i eise mafofo si o tu whapea nala na wawe maliu le api ke piko le aki e piko pō ona o lona whatunuina o e me taun whai aua o le atua le tatu te taritonu i ai e nofo le atua ma le taimi o e ma God knows our time on earth. God knows our birth, and He also knows our death. E sila fia le leia le atua lo taimi a ese, e loa fo i le tau te feola taimi nei. No i loa le atua taimi o te la toia. God knows your time, sai lele. Ioi. Ai au tatu tasi le me tau lifo i tupu o tatu mai whamei na ma liu pai ma la whai ona o lea. O tatu ale whai tau wha Samoa. Ioi. Tatu te le whai tau wina whapena whina ngalo leise so tatu can read God's will. Te anga ua sau whai me o mena whai. O lea o inga na tu watu i ati oi. E tauna e ava ma e matau iai. E iai fo i le taimia le tu i ati oi. Tatou umalawa. Po le ala wale taimi, o le taimi a le atu. Sei vanga nāre tangata e pule le ola. Ia tatou ke le lo whamtala nā mea. Ioi. O le tā ua le nā Samoa. E whaisi lave o mea ia o te tana. E le lepea mō le silafia e lo tatou atu. Aua, tu whaititia. Ioi. Le ngata I lea ua e toe nofo ma kampea lo taimi le taimi o le fionga le li pāre mia o lo tūlai ma taimi nei. Lea ua e whapea mai tūlai pā. E te tau I le malo. Na whaise whainga e a mai I le malo. Ia tamaia le na o ta whana tamajiti Vietnam. Na nofo le mwhamatala tamajiti na. Tūlai pā. O lo vai ele I loe tangata. Ai te toe whamatala lo mena. Loa I Samoa lo vaa ma lo ioe. I lea wa ea mea nai le vao malona. Ma malo ia I Vietnam. Cambodia. Ioe. E iai tu la fono a ia I fia ngai. A whaina e fiosoa nia tu nisi tangata. I lea un tangata na whasiotia ioe sin tangata ini ni drugs. In fuala au whasaina. It's a total different story. I le mawhai e oe na e whai se mea I tamaia. A whai mai lava Vietnam o le lātou le policy o le lātou lea o a lava procedures e whea ngai matangata soli tu la fono whapea. Le penga drugs. Ioe. Ai langa lenga drugs mea lai wai. Ioe. O le mea o whala au whasaina. But the message behind whala whasaina o le whasioti o tangata. For the message behind the killing of whala au whasaina. Gangsters. E matua I e onga. Lele o se mea lele whengofin whai iso mana. Ai le te tamu whai te sua awanoa. Nai tala no ai le mo mea o a fui. Ele unnecessary, very unnecessary subjects. Ioe. Ele mawhai na e tala no I mea ia. Ele mawhai.
A fai na whaftausana nisi ngata io nai me whatawa pe a fai sa. Ai pe no whatua o muto o le tatunuina na mana sunga. O te le tatunuina me lau sunga e o mai whaavau ame. La sa ngela fai me kakau ia la uri tau ni malona fai se whinga e tatu tari. Ile whape o nofo le li pale mia ma le malo. Ile o nofo ila tau e whiangai ma tu la fono. Ai le whape tatau foi na whaasala tama e ala foi na tau na whaasala i o. Langa o sori tu la fono. Ile ngata tu la fono e ngata tu la fono. O le whasioti o tangata. O le mea o leolo tau fofo ni o lea. O mea kau kengi. O mea tau fuala o whasaina. Ai so ia ki sau vai oe. O lua mata vai ana e alu te sau fai le lotu le na fai le pura sa. Ai sau whatasi alau po kalame tau whaleanga. Male o mai o le malo e vivi i ma whaafetai ma fai le lotu i le atua whaafetai le atua i loanga le waulia e sa moa le ono se furu matwha. E sau e fai e kongi e oka se maka ngā o la wamio. Ke le alu i o ki sau fai langa iei malo whaalolungia. Iei uma tangata sa moa le fai sa i fai pule o lau HRPP. Ai sea. Nanga foi o leilo e tangata ia me taunu fai. A fai kio sono mua ia te oe. Sei e le alaku foi nai le lotu le sa e ko le lua por kalame au ar fai. Sila la e sa. O ai la se isia sa moe. Nga o sika ka wha valea malanga le uru. Nga ke koe kat konguinga oe. Na o tangata lava la tu te aita lafu maola ia te oe. A o e tula ima. E la tu te io e lango ina oe. A o se upu se isi lava mea sailele. I pera hear me now. O upu le alofa le fai atu. E alofa tamai sawa i ate oe. Alofa mo ia tamai ti sawa i tamai ti alipata. Tamai ti le pā. Porto ina le pā. Ana tu la lua por kalame. Au fai se fai la sofu. Ai o le lotu talo si ai le fa mo samo. Le ana le si mele ta o te ati. E te fiu e to e su e so lanu i tangata o le atu. To e fiu. O au mea fa tau vaia. O ta uleanga i nai mea tele na e manatu na e fai mo samo. Le ma se mea. Wa mu ma lepe a mea na fa pena e fai mo. Nesi ma se mea o to e. Liu le fu uma. E sea. O mea na fai le loto e le lea you tried hard yourself to build your own kingdom. Eoi. Tere mena leina e ina i tama a inga a Samoa. Mena leina e destroy all the trademarks. Tu lalo farfona tu ai tu uma mea tatu te vai e mawhai ma mata anga e mana tu ai. Eoi. Mena leina tam fai ta lepe uma mea ia. Aisea. Ia e tula i mai o oena e whai ar melea. O oena e whai ar melea. E te loa e lau taranoa. E o ta mai te le mausurunga i e malama lama sa i lele ia te o e mausano. Tu ulua. Tu. Hei lea ngā o masaali puwai. Po ani se utale te whaia. E te sau whai atu e te sau wai whaoloa taua le atu nu i le taimi o lai osi. Le taulanga si ia Samoa. Le atua whaafetai. Wa e au maia le nei tau sanga e whaapopo. E ono se furu wha i ei tau sanga o le tūtua tasi alo mātou watu o Samoa. Alalau mele whai. Wa e sila la papastui la wa mionga o lo whai nei. Leanga tele. Leanga lau le aru au ili mata upu tau wha leanga na e ta pena e wha leanga. E tasi e ta upu leanga. O lo fesiringia le malope me whaina lato fise me au mai ta miti na o ta whana ta miti Vietnam. Ayo. But guess what? If I were you, stay out of that business. Le sau pisi nisi e le mea.
Stay away. Ai sia. Ile kai kinga e mawhainga whai i se paupa. Kini mwhainga whai i se mea. Ina. Lua mai nei. Se vai le mana ia. Ia. Au le whaina taitai ai. Taitai o lau e kālesia. Aki e piko po Mosese. Ana ala tu foi te whanongo i tā ua foi o te au ni napu. Atu mea ngafu i ati oe. Ala whawhelanga kupura ngā se whiau se whai whiau i aki oe. Pe a whai atu le lotu atu e tā pua i whaatasisam. Ai oso oe whai lau kau whaleanga i o petisa. Koe kiki a kala liri whalenga. I oe. Koe kiki a kala liri pe kesa. Ai sea. Ngā o mea leanga ngai whawhaku mai kukongi a. I oe. Ena. Era sa ngila ke kam fai whawhatu ni o manatu tau whaleanga i le. Se wa ai. Ke sila ka fiola ai ke makamaka mo i ini ai mo ini o makamaka ni TV. Ai sea. E sile mata mo fiso. Fotoa wa ai le ini sao ninga whapea. Na whatu fo e tasile challenge le tua i le taitai o le malo. Mea tau a tape nanga. Ioe. E iwi o mata sa ilele. Pe a e mata i le step by step oa tape nanga o mea. Ioe. E ba ioi ai. E waila le uo. Tau sisa mo e wharongolongo. E le te maua mai i e lau whaamanga o le ta'alolo. Now, the challenge behind the ta'alolos, the government of Samoa wanted all the constituencies, all the districts, all the villages of Samoa. E toe fo'i i o latu i tu malo whaonga o latu malai fono. Latu i sawai, fono pēr e tupu ailea. E tupu ai le maupoponga. E tupu ai le lelenga. It's good to know one another from different parts of constituency. E kausao e pea. Ioi. E ora mai ko mumu fai me o karolo le ua haru i kupe. Ele ialu mangi kupe sa mo ko kilo a vatu le 20,000 ko e fa foi uma mai ale 20,000 the same format. For the whole process. Ioe, esa. O tōla i e tutil, o e whanongo longo le lenga tōrola i, to e whafo i o mamaya. Le tupe na watu. Ina, fina ngalo mali, lia la i esa. Fina ngalo mali. Ole na, aua tatu titoe o i pōngi sa. Sa i lele, fono toe, mo tu ia si uma tu foi le vesi de tatu sisingafu. Ia vai tu te fiu ai onosi. Tu te fiu la vai onosi e vai le solo nga le le. Na tu langa fo ia tu tuila fa leanga loto tu tuila manu e tu nga va. Ia. Tu wo foi malanga fa me ole watu va. Ale ai fa tu malu tatu por kalami. Le ai, awia. Ia. First thing first. But I watch your priorities. Mena leo tu Amerika Samoa, lena masi atu. Ili i watu le kovana, watu le lutena kovana, o le presidente o le mauta, o le fofonga o le mauta, o le whailaunga, o la fofonga. La le simesilia tatu sam. E toi au mani o atu ni au vaai sam. O le umasi atu i le malo tutuia. Alan mento vai na atu tutuila manua. Ioe. Fatupe uma le latu fo in US dollars. Ele fatupe ina isia. Ise ta la samo. Ta ilua afe. Ta iafe. Suite tasi. Lua afe le au malo. Lua afe le fionga le li parmia. Ai fia le latu tupe na afe. Lima se fuafe. Lima se fuafe. US dollars.
no winga o tatu vai se la wafi por tu dia 1500 1000 café fe sai lele ea ele fai ngo fielo no fo atu tu o pa ma e tu tiro tu mena e masani ai mesa e pule tu ai mesa pe o sifi te fai tu mena fa pe no fai ngale fai sam le lopo fe o tu pe te fai me e tam fai fa put tu pe tu no fa putu i fe te le ngale e taf fies futo sango e fa tu pe a fe langa bi e kalf asi kama ia kinga e sa mo sa fe for 20 30 years when you were in power fa fen fai fa fen fa matala fa le mafau tanga tsuifu le ala wa to no fo nei tua mai o le power le malai ma e to tilo atu e to mo i mesa e saloto ai o ina to no e fai tau nai o ele se le tala mena le ina isia we humans ta to tanga tsuifu anga o foi pe ke fo la ngona ngatu nga la ngona fa pena isia I've been there. Yo. Levano sa lotto fa to stop it. Don't do it. O fa lo tone na. O lo tone na fa pena la fingo lo tone. Stop it. Don't do it. Listen to me. Yo. Ela wa no foto ma va. You wish you can have a chance to go back there. Yeah, so. Olina. O pure lo fale fai tu ia tio. Ele o te o ni e manatu lo tu mo pelo malo si o fa mita o e wanga. Yo. O pure lo fale fai tu ia tio. Tu unelo. Ai le to isa nga. Ua masa ali vai. Tu titi tu tasi le sofu ala tu atao uma finisto vai o wani tu vele u se ia tu au o level a wina oi ile ese malo you are one of the leaders yo o le isi tai o le malo sa na te tai ili tuanga ile tau vatua lenga metala balauria matata o le parliament of Samoa o lo to ta faioia to te ia uma pete mana vatu so special invitation yo na Samoa ile si se ite to ina le ai e fai alofa e siu matale fa ai ile fai nga malo e pele ya tatu umale atu a o foi na fale tonu pulanga le malo tau te fai sa na tu te masani ila po kala ele popole pe ita te malo ia cha ele popole se metasi pelua ai sia na fai le fai na tu fasiotia and yet I can voice something better for the betterment of our country, of our nation. Is it right? Is that what say? Na, ko kelo o la ua portarame, la porkalame, a na la tu sa fu le malo e la tu sa. Asia, e ala nga la tu sa o malo di chicken. So le mongi le lo fa le malo. E mongi le lo fa le tunu. Ako ku fawala pe fa pe ko isasi. Asasi foi fetuare tal. But o ia le ta pipi ele o isasi me ke faia. O mea o e faia malilo. O e fa kingo inga ma mau kingo me ia o faia. O le se me ka o se lape le se me ka o sasi. O e masani ai. Sasi lape is nothing to you. Yo. O fai mau masani, o fai malo iloa. Ia, wala ni si o tala tu tam fa. Te fiu te toi fa mai fa pe tau fa mara malama se matau. Le Samoa. O temini e tele o foi pule. Le la lo la vai.
le te vai mele o fai pule ia o le o la tulo i le tauna to ina no fu la lo puleanga o le fefe o fai pule nei e o te fai palota au le mela vai o te tauna e se fai pule nei mo e fai ta uma ia te oi ai sia o au pule kuku ia o lo sau kam fai e manuva le fa longo ma le mafofau o le tangata ala o mangingo le mata le vai me uma tu o nei au manuva ngai ka fai po e pangu po ai ngo me kam fai le se si te tonu ina ia te po o a tala tu pepe fai mai le seri o lau tu sipa ia because they call le me tau lipo tir tupe si o paipo really le na o au fa malama tau fai mai old school o te malilo o te manino le mo malama po a terms o ngana fatu tu sina tau fai mai eu ata mai ti le ferro te fue malama le mel fetu sil tu o mta pu e fai o ni tu me fa pitu tau fai fa malama le me fa ma ia a tu mela fa mal tu te fa longo saula fa longo fa malama ina o me ina wat ni o le ta lolo tau fa longo ia it makes sense ya tu sapete tau fai mi milo malanga lo to e tele fi te tonu a te lo tala e musu to ali leo that small voice in your ear say lele that little voice will whisper in your ear say lele believe that tulepa is telling you the truth. That is the voice. That would be the voice in that voicing al mena yati. O ta lolo Samoa manatu le malo to e foi. I tu malo e o e fono i to malai fono. Fono so, tau pule so. E mau ai le nofo le lei. E mau ai le whea faninga. Mau ai le pule a nuu matangata o i tu malo. E wale lo u matangata to tasi e tono rona li o wha nuu sau wha ari lona poto malong tilo. But that's the message behind the talolo. To e o e fono ma fonoa fal ia maota fono ia fal fono la le ta ure me malai fono fonoa malai fono uma o fu ingom tu malo mo le lava por kami lava tu mo ele ni yesu manuia tele le tua fa manuia le tua i fuafuanga o toi o le sisinga fua ia malfa manatuino le ono se fulu malfa tau sanga leu te ono su malfa terminate. I'm 64 years going on to 65 next month, July. So ola tupulanga la fa manatune ona matuas fa na ula. That's my generation. Ma ila to uma o lo fa ingoa ile swafa malo tu tas. E fua me te milia. O mnia fionga lau fionga le pale mio le atu malo masofo malo fatua le au mamadu le malo te lorisi mea ua na tia ya lu loto na po por kala mele na fai lumo fale le malo te asfulu lua na po la faia ai to e ka milo elkem e sui me atanga te nofo te lamni o siri pale mia Let's fight until the end. The same clothes. Samoa Elena Melia. The same outfit from the AM till the PM. Matautia. Learn the acknowledgement. Mole a foi amana ia le amana ia o fa na o sa mo o fa fifia sila ai o rau fionga le parnia o ni e mitai ia e sila fia ele titi le ai lo watu talo fai nai no uma tata le levana si mai atu mai le tai au po fa lima ono o e tai e alu tai tu ngava va tu le titi e tu leva uma sau i
le io o se vai le aso ato a o le tai o le atu e sa fa manuia o ele atua fa manuia lau tai ia manuia sa moa i lau tai lau fionga i le au mamanu le maloma lau masiofo fono a tofia sue tofia le atu mautu fatua ka peneta minsta lango fa tai tu fo i a fiu ma se wa muli i le fa teia o le aso ato ana i talolo I mean i le stona fa tai tele o se tutu tasi numela tasi le nei talu o na fa manatu mai i la ulea tilo mala vai fa manuia le tua i a fionga tai o le fa manuia vai le tua i la fionga tu le pa se lele ai loa se le mea na e te whaia ua i se i sini alue lango le malo na lo fangia le oi tangata ai li o mai le taimia le tua i ati oe maa umtata uma o mnia sa moa alo fatile atu tatu toe whiro i le aso taia so i fua ma i manuia